Shalom, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Terpuji Tuhan si enggo mereken man banta kegeluhen seh paksa enda. Uga beritata kerina, toto dihen pengarapen kami maka sehat mejuah-juah kita kerina i bas Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, guna menangken renungen harian kita i bas wari si sendah, erpalasken bahan PJJ-nta minggu enda, mari ras-ras kita muji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, Kitab Ende-endenta nomor 309, Pengasup Kami, O Tuhan. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, Pengasup Kami, O Tuhan. Tek kita maka Dibata si mpengasup kita i bas ndalani kegeluhenta tep-tep wari, seh maka banci sidalani alu mehuli i bas penampatna. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 309, Pengasup Kami, O Tuhan. Pengasup kami, O Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man gelamen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, mari ertoto kita. Bujur Tuhan, Kam enggo mereken kegeluhen man kami. I bas wari si sendah ate kami ngorati Kata Dibata, i bas renungen harian kami enda erpalasken bahan PJJ GBKP i bas sada minggu enda pagi. Tek kami Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina seh maka tangkas iangkai kami katandu, ipengasup Tuhan pe kami tetap setia erdalan i bas dalan Tuhan. Bujur Tuhan, ibenaken kami ngorati katandu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta. Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ-nta sada minggu enda pagi, e mekap i bas Kitab Kejadin, Kejadin 6 ayat 5 seh ayat 8. Mari ras-ras kita ngogekenca. Kejadin 6 ayat 5 seh 8, bagenda nina Kata Dibata. Asum idah Tuhan uga jahatna manusia ndai i doni, janah uga macikna perukurenna katawari pe, e maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kel Ia, e maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sabap erkadiola Aku njadikenca kerina." Tapi Nuah ngena ate Tuhan. Terjeng jenda bahan oraten PJJ-nta, Kejadin 6 ayat 5 seh ayatna si pewaluhken. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tema PJJ-nta i bas sada minggu enda kari ku lebe, e mekap Tuhan ngidah kejahaten manusia. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kinata kegeluhenta i doni enda, erbage-bage kejahaten banci siidah. Misalna nangko, erlua-lua, erbual, kekerasan i bas jabu, simusuhen, narkoba, pergaulan bebas, penjarahen, korupsi, fitnah, ya, perusakan lingkungan, ras si debanna. Tuhu kerina enda ncidahken maka Dibata si enggo nepa doni enda ras kerina isina alu tuhu-tuhu mehuli enda enggo ceda. Erkiteken kai? erkiteken manusia enggo ndabuh ku bas dosa. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, bage mbelinna dosa manusia si ituriken pe i bas bahan PJJ-nta minggu enda. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, manusia si enggo ndabuh ku bas dosa, erkiteken kelapatuhenna nandangi perentah Dibata. Tupung paksa Dibata namaken manusia bas peken Pardis, peken Eden, nina, "Buah batang kayu si lit i bas tengah peken enda ola ipanndu." Tapi manusia la patuh nandangi perentah Dibata. E maka ipanna me buah batang kayu e, alu tawaren si ikataken Iblis, "Adi ipanndu, bali kam ras Dibata." Jadi lit sura-sura manusia, segelahna ia pe banci bagi Dibata. E erbahanca ialokenna tawaren nipe, e mekap Iblis e, guna man buah batang kayu i bas peken Eden e, peken Pardis e. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Adi sinen i bas bahan PJJ-nta enda, kepeken ibereken Dibata kesempaten man banta kerina manusia, kuga gelah kita banci ndalani kegeluhenta 120 tahun. I bas ayat si peteluken, ibereken Dibata kesempaten guna manusia banci nggeluh i doni enda, alu pengarapen segelahna min manusia jera i bas dosa-dosana. Tapi kai si terjadi? Adi sioge i bas ayat pemena nari bahan PJJ-nta Kejadin 6 enda, tuhu situasi keadaan manusia si enggo erdosa e tambah kelekna ka dosa, ia erbahan dosa. Adi siperdiateken, kuga kegeluhen tindaken amoral si melala terjadi i bas tupung paksa si e, siidah kuga kalak ngempoi kalak si ngena atena, si apai si akapna cocok man bana, si saja ipilihna, si apai si ngena atena, mis buatna tanpa lit pertimbangen-pertimbangen. Bagi kai sura-surana jine labo erkite-kiteken sura-sura Dibata. Jadi, iempoina sekalak diberu erkiteken kai? Erkiteken nafsu doni enda. Janah bagem situasi keadaan manusia si enggo tuhu-tuhu erdosa. Ngidah situasi keadaan e, kai si ikataken i jenda ayat 5? Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia nai i doni, janah kuga macikna perukurenna, katawari pe macik. Adi macik e lanai terpake. Jadi, kai si ikataken i jenda kerna kejahatan, e maka perbahanen si la sentudu ras sura-sura Tuhan si jadi tupung paksa si e, e maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kata erkadiola si ipakeken i jenda enda nggambarken Dibata alu penggejapen-penggejapen selaku manusia. Nggambarken Dibata alu penggejapen manusia. Allah menyesal, erkadiola Dibata nepa manusia namakenca i doni enda, ya. Jadi, bahasa si ipergunaken nggambarken maka seolah-olah Dibata e manusia. Ya. Lit penggejapen-penggejapen sebagai sekalak manusia. Lang situhuna kata erkadiola si atena ikataken i jenda, e nuriken kerna kuga cedana ate Dibata ngidah kejahaten si ilakoken manusia. Kuga sakitna akap Dibata, kai si sura-surakenna mehuli tupung paksa pemena Ia nepa manusia, tapi kepeken manusia enggo ndabuh ku bas dosa, erbahan dosa, seh kal Dibata nggejapken kecedan ate, si tuhu-tuhu kal cedana atena ngidah manusia si enggo itepana sentudu ras gambarna. Janah gambar Dibata e enggo ceda i bas manusia erkiteken dosa. Ngidah situasi enda, maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia ras perik-perik, sebab erkadiola Aku njadikenca." Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Dibata ngukum manusia si nggeluh i bas dosa. Kalak si nggeluh i bas dosa, sebab upah dosa adalah maut. Ya, i bas Kejadin 6 enda icidahken man banta kuga Dibata ngukum manusia. Tapi lit sekalak si ikataken i jenda, i bas ayat pewaluhken, tapi Nuah ngena ate Tuhan. Engkai Dibata erngena ate man Nuah? Senina ras turang i bas gelar Tuhan, erkite-kiteken i bas jamanna Nuah ngenca si mehuli. Janah la lit kesalahenna, ia erdalan i bas dalan Tuhan. Ia erdalan i bas dalan Tuhan. Bagem senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. I bas Kejadin 6 enda ndai ituriken kuga melalana dosa manusia. Adi siperdiateken kinata kegeluhenta paksa enda, Dibata mengizinken terjadi pandemi covid-19 enda pe ngerahken sada perbeben si tuhu mberat si gejapken, sakit pinakit, kecedan ate, pergumulen bas ekonomi keluarga, pergumulen i bas pelayanen i tengah gerejanta, bage pe i bas kerina dampar kegeluhen manusia. Iizinken Dibata si enda, tek kami i jenda ngajuk kita, segelah tetap bagi si Nuah ndai, tetap erdalan i bas dalan Tuhan, ya, tetap erdalan i bas dalan Tuhan, tetap ersetia erkiniteken man Tuhan, tetap setia ernalem man Tuhan i bas ndalani kegeluhenta tep-tep wari. Dikune kin kita enggo erbahan dosa? I bas 1 Johanes 1 ayat 9 nina, "Tapi adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenna me padanNa, ialokenNa kai si bujur, ialemina dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo." Erkiteken si e, senina ras turang i bas gelar Tuhan, arah PJJ-nta minggu enda, iajuk kita, marilah kita, ya, permena ndalani kegeluhenta sentudu ras sura-sura Tuhan, patuh man Tuhan, tetap setia erkiniteken man banta, sebab kiniteken dingen pengarapenta man Tuhan erbansa kita megegeh ngalaken kiniseranta. Si peduaken, mari siusih kuga Nuah tetap setia erkiniteken man Tuhan. Ya, ia ngelakoken si mehuli, janah ialokenna me keselamaten si rehna i bas Dibata nari, idalanina kegeluhen si mbaru i bas Tuhan nari. Bage pe kai si banci silakoken, sijagai lingkungenta, doni enda si enggo itepa Dibata alu tuhu-tuhu mehuli, gelah banci sijagai, gelah bagi kai si ikataken, si niarapken i bas temata enda, sue ras kejahaten, dosa si enggo ilakoken manusia, si banci erbahansa ceda lingkungenta, terjadi bencana alam, alu kita engkelengi doni enda ras kerina isina, tek kami maka banci sijagai lingkungenta, ya, semaka meminimalisasi terjadina bencana alam bage pe ras bencana lingkungan. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari tetap setia ernalem man Tuhan, akuken kerina dosa-dosanta i lebe-lebe Dibata, e maka isasapkenNa dosanta, ipelimbaruiNa kegeluhenta, mari tetap setia ernalem man baNa. Senina ras turang, mari ras-ras kita muji Dibata, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta. Kitab Ende-endenta nomor 350, Kelengi Kebenaren. Kitab Ende-endenta nomor 350, Kelengi Kebenaren, Pedauhlah si Jahat. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, peteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur senang. Erjaga-jagalah, rembeh wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ertoto kita. Dibata, Bapa kami si ni Surga, gejapken kami maka kami manusia si perdosa, melala tuhu dosa-dosa si enggo ilakoken kami, Tuhan. Subuk arah kata si nibelasken kami, arah perbahanen kami, arah perukuren kami. Tuhan, alemilah kami i bas kerina dosa-dosa kami, segelah kami metunggung i adep-adepen Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, ajarlah kami banci erdalan i bas dalan Tuhan. Kami tetap setia ernalem man Tuhan, amin gia pe melala kiniseran si nigejapken kami. Tetap kami setia patuh ernalem man Tuhan, bagi Nuah si tetap patuh ernalem man Tuhan, amin pe gia isekelewetna. Tuhu-tuhu kegeluhen manusia si perukurna enggo seh kal macikna, enggo tuhu-tuhu ndabuh ku bas dosa, tapi ia la terpengaruh Tuhan, tetap ia setia ernalem man Tuhan, tetap ia patuh nandangi perentah Tuhan, tetap ia patuh ngelakoken si mehuli i bas kegeluhenna, seh maka ia ndatken keselamaten si rehna i bas Tuhan nari erkiteken kinitekenna man Tuhan. E maka sampati pe kami, Tuhan, selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan, i bas ngalaken kinata kegeluhen kami si dem alu perbeben enda. Tetap kami ernalem man Tuhan, tetap kami mengandalken Tuhan, bage pe banci njagai keutuhen ciptaan Tuhan si lit i bas doni enda, seh maka banci kami ndalani geluh kami i doni enda alu dame sejahtera si rehna i bas Tuhan nari. Dage, o Tuhan, Kam masu-masu kerina perpulungen Tuhan, ni japa pe ringan, khususna pe perpulungen Tuhan i Si Telu Sada Bekasi enda, tetap sehat mejuah-juah i bas pasu-pasu Tuhan. Enda me pertoton kami, Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sidalani kegeluhenta tep-tep wari, tetap setia ernalem man Tuhan, tetap erbahan kiniulin, tetap patuh nandangi perentah Tuhan, bage pe njagai doni enda alu tuhu-tuhu mehuli, segelah banci sidalani kegeluhenta i bas dame sejahtera. Janah dikune kari kita ndarat rumah nari, beraktivitas ntah pe ku rumah pertoton, ula lupa pake masker, rajin cuci tangan, bage pe atur jarak, tetap dalam pola hidup yang sehat, tetap ermeriah ukur i bas Tuhan, tek kita maka Dibata ngarak-ngarak kita, Dibata masu-masu kita kerinana. Amin.